Octava estación. El cireneo ayuda a Jesús a llevar la cruz. Era Simón el de Cirene. Aquel día volvió a nacer por un providencial empujón de algún soldado romano que hizo que su mirada y su vida entera se cruzaran con las de Cristo bendito. Y aquel hombretón de campo cargó sobre sí el tramo de una cruz que más adelante Jesús tomará de nuevo y se dejará clavar en ella. Dios ha sido el primer cireneo de nuestras cruces. Tantas veces Él ha salido a nuestro encuentro. Cruces grandes y chicas, cruces notorias o inconfesables, cruces pasajeras o persistentes. Hermanos, todos somos cireneos de Jesús cuando le encontramos en la pasión de tantos hombres y mujeres y escuchamos en nuestro corazón que Él nos dice: ¿no lo ves? Ayúdale a llevar su cruz. Novena estación. Jesús se encuentra a las mujeres de Jerusalén. Jesús es quien ahora se pone a consolar los lamentos y las lágrimas de aquellas mujeres. Aquellas lágrimas que se vertían en las calles de la amargura. Pero las lágrimas compasivas no bastan. El reino de Dios por el que Jesús muere no se paga con llantos. Hace falta compasión, sí, pero también hace falta compromiso. Hay lágrimas estériles, lágrimas inútiles, lágrimas que tras su pena esconden incapacidad, vacío y soledad. El llanto cristiano sabe de dolor, pero también sabe de esperanza, que es la que nos permite seguir caminando, luchando y sonriendo a pesar de las cruces. Décima estación. Jesús es clavado en la cruz. A Cristo le abrieron los brazos y lo clavaron a la cruz. Dios como víctima del hombre. Dios es asesinado por el hombre. Pero los brazos de Dios mueren abiertos porque
Dios quiso morir abrazando. Cristo experimentó en su carne la mayor dureza humana. La carne de Dios era cosida a un madero para silenciarlo, la más terrible de las censuras humanas, que es querer hacer enmudecer a Dios, que se calle Dios, matad a Dios. Y simplemente porque Dios no entra en el juego de los violentos, no entra en el juego de los oportunistas ni en el de los corruptos. Dios no entra en el juego de los pecadores. Y entonces, como ahora, la verdad duele y la luz estorba, y era preciso crucificarla. Undécima estación. Jesús promete su reino al buen ladrón. En el Calvario junto a Jesús había dos ladrones. Uno se quedaba solo con su vida rota y absurda, pero el otro se encuentra con alguien más grande que sus pecados. Es la experiencia del perdón. Dimas, el buen ladrón, acertó en el principal robo de su vida, el último robo, robar al mismo Dios. Y lo hizo suplicando, rezando sin saber que estaba hablando al mismo Dios de su tragedia. Fue salvado cuando ya nada ni nadie podía hacer nada por sus robos. Fue salvado cuando incluso él no podía devolver sus robos, cuando ya no podía llorar sus torpezas, cuando ya no podía cambiar de redes. Fue salvado cuando ya no era posible nada, cuando estaba ante el precipicio de su infierno. Pero, ¿qué más da descubrir a Dios cuando estamos en la prórroga o sin derecho a nada?
Duodécima estación. Jesús en la cruz, su madre y el discípulo. No están las muchedumbres hambrientas y saciadas por Jesús. No estaban. Tampoco estaban la cantidad de enfermos curados por él. No estaban. Y los demás huyeron, por miedo, o por incomprensión, o por ingratitud. Jesús tuvo alrededor muchos espectadores curiosos y algún que otro acompañante furtivo. Pero al pie de la cruz, lo que se dice al pie de la cruz, solo quedaban María y Juan. María era una maestra en guardar todas estas cosas en su corazón, las palabras de Dios, pero los silencios también de Dios. Y Juan, que quedó para siempre tocado en aquel encuentro hacia las 4 de la tarde, como dice él, no se separará jamás de su maestro, ni en las maduras dichosas de tantos milagros, ni en las horas difíciles de tantos Getsemaníes.
Decimotercera estación. Jesús muere en la cruz. Llegó la hora suprema. La vida está muriendo en una cruz. Solo hay espacio para un silencio abismado. Aquel diálogo último del Señor con el Padre Dios. Perdónalos, porque no saben lo que hacen. Oh Dios mío, ¿por qué me has abandonado? ¿Quién entenderá ese grito supremo de Dios a Dios? Hasta este punto se quiso solidarizar Jesús con nuestra pobre humana condición, tan llena de preguntas para las que no tenemos respuesta. Todos los abandonos, todos los desgarros, las oscuridades y extravíos, las soledades y miedos estaban en aquel grito de Jesús. Dios mío, ¿por qué me has abandonado? En aquella misma cruz están clavadas todas las muertes violentas, amordazadas, toda muerte segada por terrores antes y después de nacer, toda la muerte de cualquier pecado. Todo se ha cumplido, porque inclinando la cabeza, murió. Catorceava estación. Jesús expuesto en el sepulcro. Como la noche da paso a la aurora, como el sol reluce tras el llanto de las nubes y la semilla se hace flor y luego fruto, así Cristo ha entrado en la entraña de la tierra para salir amanecido. La muerte y todos sus aliados no tienen ya la última palabra. Nosotros seguiremos tal vez perplejos, asustados y fugitivos como los discípulos de Maús, o acaso llorosos y desconsolados como Magdalena, o dudosos como Tomás. Siempre sucede así, cuando la muerte en cualquiera de sus formas nos acorrala y amenaza. Pero hermanos y hermanas, Jesús resucitará al tercer día y llenará de sentido todo abandono, todo dolor y toda muerte. Cristo ha resucitado.
Bueno, pues después de estos 2 días de Jueves y Viernes Santos atípicos, no me queda otra cosa que agradecer a la banda de música, en las personas de su director Gaby y de Rafa, el trabajo que han hecho desinteresadamente, porque no siempre las instituciones musicales de nuestro pueblo hacen un servicio contractualmente, también lo hacen muchas veces, como en este caso, gratuitamente, y agradecer al Ayuntamiento pues su disponibilidad de difusión. En la última marcha que vais a reconocer enseguida, os invitamos a que os unáis cantando esa letra que bien todos conocéis. Un abrazo y que Dios os proteja.